Tun, Pa Jambim te home tour ga bol. Gate. Lai hi in gate hi in. Lai hi campus. Campus ang lian lheh jeng. Chia building hi in. Door. Lai hi guest ho waiting room tabang hi. Lai a hi mi hung le ho ga touna ding a siam hi in. Lai a hi memento in nei pa in pipi ta. Memento ho in nei nu lim hi in. Mun tina guest a. Eiho chu guest a kiche, chepi te hi vin. Guest a che na hon nai. Lai a kichen na hon lim hi la kilom e. Marriage is ipi ham kiti ham khe ta pon. Nunga bol han lai lim, lim lui ho tam ha kon. Iti kum a na kichen u nam pa? 95. 95 kum a kichen u nei, nei nu, nei pa. Lai common room hi landscape ma kha ve ga veu te. Lai sofa, guest ho touna ding nom tah tah bol hanin. Lai hi sofa hin. Lai chandelier, lai khat um. Chule lai kikhai kit in. Lang hi kitchen. Lai hi TV hoi tah khat um kit in, len tah khat. Lai hi kitchen ahi in. Mei tina. Lai hi thinglhang pa style a bu hon di le. Mei tina ahi in. Lai mei khu len dohna. Kitchen stove, gas ahi in. Lai kitchen. Lai khu fridge. Lai hi dining table ahi. Lai hi hand wash khat um in. Chule hilang hi le store room ahi kit tan. Maljin ho hung gih thei. Lai hi store room tabang, guest room tabang ahi. Traditional thil tamtah koi hon in bengkong, in sakhi lim. Oh, Hornbill a kimu ho toh kilou le chu hon hoi. Hichu ipi ham chi. Alu um khu. Hichi connect hon na. Upa te he ti ba na, sat ti mu to. Da i ka khu piu chu. Amahon chi hi, kei ka hung doh khu na chu. Memorial tabang a na. Naopa te ta lu gup, ama lu nga lu gup ham min pe ba na. Oh, lu nga. Ama khu lu sagi lu get chang. Oi, lu nga i piu dan na. Upa te, naopa te hi na jala i piu na. Chu ko. Chu pa khoi le. Connect te na, customs. Oh. Eiho toh kilou a le kan chu. Oh. Eiho toh kikhi behseh na. Chu na. Connect te. Oh, chulai kikhai ong na. Oh. Ahoi, insunga tabang na ko ni chan gam khat a jiam hoi. Tu hin, lai hi nei nu le nei pa hi che mu kha lou. Alim a mel hon jong hoi le. Lai hi Pakai Jesu lim um in. Lai TV chunga hi ipi kikoi ga veu te. Thil neo cha cha home decoration hin. Lai hi bedroom hi in neite permission kap di hin, master bedroom ti di dan hin. In neite permission na kan kap di hin. Chi comment a hilou lou. Mi room na kap mi ti ana sei ji ji uva chu permission mo kap min ti a chu kan kap min tin. Lai hi ga touna ding. Lai a banga kisem ho hoi thei le. Von koina hi bang lhung kei a kisem in, hilai hi in neinu makeup. Numei khat hi na jala i potdoh teng le ga kivetna ding, kisemna ding makeup item ho nei in. Lhingsel in. Chi in var hi. Ijat tabang lutna hi chi na semna hi? 3 lakhs ti ho. 3 lakhs tabang lutna kisem hi. Lai geyser um in, lai hi bathtub. Tuilum jong kilha thei ham cha hi? Oh, tuilum, tuidap kilha ding lai hi. Kidi ding, ga ki relax na ding hin. Lai hi le washing machine um in. Anung lang gei a khun pahcha aphut dimset hon in. Hilai hi leitol hin, leitol jong lentah nei hon in. Town sunga hitabang leitol len nei hi kikhat in. Phat a kiti ji. Lai hi pahcha tamtah um e. Flower garden. Flower garden ti dan hi. Kilom in. Pahcha hi. Ahung let phat le, mai langa an koi doh ding. In nung lang ga lutna hi. Lai pahcha le. Pahcha ning lhingset e. Pah hoi thei le. Hi kin um phat le. kong le bel ha sa. Oh, as. Lam ko an hon na, na. Oh, lai, tui kai ham lai khu. Tui kai te. Oh, kong le bel ho sop na ding, akijan na. Helang khu le an hon na ding na. Helang ko an hon na. Oh. In thing bu an hon na, thing sop na, na. Landscape min ga viau te. Wow. Hilang hi le kitchen garden. Lai hi me ho aphut nin. An kam bar. Bel lei ho. Chang sal na. Room jong ham. Bathroom. Oh. Toilet ni na. Oh. Bathroom khat toilet ni na. Oh. Asa ning ling sel en in bol dan hon hi. Oh, as western toilet. Oh, lang Indian style na. Lai hi bathroom na. Bathroom. Oh. Koi na sem so hom pa chi. Ba mangcha nei se na. Main choi ha bol na. Ahoi ina ni. Hilai hi ji ham ama. Oh. Iva a le, ma u na ham kini hi. Oh, hichi uicha hi sijo na. Sijo kitin iva le vang le ham kini ti hi. Thu achal ta hin, che ka koi dan ding, anu ni hi ka ju na. Adei um jong le kila thei hi anu ni hi, 15,000 a ju on hin, tu tu ai, 50,000 chang a min a ju. Oh, alet jep phat le na. Uicha lunglut hon hichi kichoh thei kit ahi. Pa masapen in, gal le tol jeh in phai a in le lou tamtah in asauvin. Ta tuin man thei lou aso tan. Hijongle gal jou a i gamsung u, hitabang in loupi tah nan sa a ni kei kan kipapi in. Apa i khat nangma chanchin ti dan chu ipi na natoh a hitabang in hi nahin sah doh ham ti neo khat na ga sei thei ding ham. Bank a, State Bank a, State Bank of India na katoh a retire na manager a retire kahi. Oh. Chule, hiche in kisah lona vang chu. Min phai, ahilou le, gam pam pam a sah uva keini hin na. I gam uva hi in pha in hoi, akitamsah chan a chu. Community jat dang hon avet teng dan na. Kuki te hon dat ve ti chu, amu thei di ti chu, ka kihel hon na kasa. Na retire ding kona chu hoilai mun a na posting am? Senapati. Senapati SBI na. Tuhin retire ni in, alangkhat a kipapi nom in, retire chan geiya Pathen in damna napeh a, na natoh na hung pension thei a nom jeh in kahin kipapi in. Adang, no, i khat, kapa hi, mi lungneng khat, mi pha khat ahi in na. Ale kum ijat nung kichen tam? Kum 20 le, kum 30. Kum ko. 29 years na. 29 years nung kichen na sunga na hi kapa hi alhahsam na pen ipi na mudoh a? Ma alhahsam na pen, History tah thei lou. History tah thei lou. Ahile, kum 29 nung kichen sunga na hi, achunga na kipa na pen ipi hi dem? Ga sei thei ding a. Ka kipa na pen a. Aphat ni ka kipa na pen a. Nge mi phatah in. Ano, hicho hi nangma idea na bol ham ole interior design ho na gui a ipi ti itabang in hi nahin sem doh ham na ga sei thei ding ham? Che hi na. Koima cha ka goi poi na. Keima lungthim tah a. Ka lup ding dan, ka chalo ding dan, ka kihei ding dan chu na. Ka kihisap ma ka bol hi. Oh, nangma own idea a, interior hi na kisem tina hin na. Okay. Apha e. Ahile, nang hin ipi na bol ji ham? Kapa chu le bank a natong hitai na. Nang mopohna hi ipi lampang ham insung a na ga sei thei ding ham? Kei mopohna hi le insung vetkol na. Ji le chate vetkol, inchen louchen ho, suhtup te ti hi kei natoh. Oh, nao ijat na nei ham nang ni? Chapa ni le chanu khat ka nei ham na. Ahivangin, chapa ni jong hi adopt ka bol in ahile. Tuhin chapa li le chanu khat ka nei. Oh, pasal li le numei khat na. Tua lekha sim soh kei tam le natong tam? Natong um hi lai ve tuhin na. Abon a lekha sim na. Apha e. Nge. Pa kanu hi ipi jeh pentah a hi nana kichenpi ham? Ama hi, Anu a pat na strict tha. Ei chu freedom tah in khomang nom khat ki ana. A strict khat nei control lou le kin che pun te. Ani na chu le ma hi. Ahin dan hi, mi kitup me hi da chu. Inchen hung kisem don te te. Kita asa da da. Ale, na lunggel tabang nam? Ai, lunggel sang a sang jo. Thuchih khat khangthah ho dinga na sei nom am? Lolhinna lampi ding na ti ha. Lolhin, aji chu khangthah ho dinga chu, a future chu alhangpi a lolhinna na. Lolhinna lampi dal ngen ahin. Khang, nang jong pale se le lekha them official khat nahi jeh a chu. Khangthah ho dinga ipi advice na pe nom am? Lekha sim ho vang chu, ijat kisei vang a chu, thepna chihna seh seh service ho kimu lou na. Pathen ahet val vang chu. Hiche chun plus point na, Pathen hetna jal a chu service amu thei. Service bol ho chu, hitia kinopsah tah a, aji hen nang ama jong la kinopsah tah in khomang ho vang chu. Pension jong le imacha kibol lou jong lou diu. Service puma jong chu na, tupna lou le future di hi gel peh a le, lolhing jou e ti. Kuki chate alhangpi a nute ho dinga hi na sei nom pi ma? Nute a dinga ho. Ken ka sei nom chu ahile, minu khat chun teh le khang anei ahin na. Minu khat ihi a ahile, mou ihi a pat na hi, iteh ikhang toh chun ihung chen khom teng le, akikina nai e na. Ahivangin, insung khat na chu ichen khom a le kina lou chu hithei lou hin na. Akikina nai ahivangin, iteh ikhang hi ngailut phot phot ding ahi na. Iteh ikhang ingailut na ahile, ichate khonunga dingin vang le ham ahung um thei e ti hi. Kei chepi khat ahi in na. Hiche hi minu te ho jouse dinga kasei nom khat chu ahi. Kipa me, thuman tamtah kagel sanga hoi na donbut in. Ikihoulimnau chan chu tan tin, nangni jong Pathen in phatthei naboh hon hen lang. Inchen non chi sanga hung khangtou hon in ti chu achaina kaga sei nom e.